alama bangke dok muka alama puthak sini itu jakas ani ben alam ke cewek langit dan jakas selong kapri organisasi tu tapi ni so metang asai do kokosi ni tong de jalan nanti long du nang ke KFP itu alang li presiden ke SYC dan presiden itu sama do la sini tum gitu bangke la Mariam rong dipiakan dok muka AOC ala physical torture la bangso kecok keteng kapahi ibang ke nilitung pinrem la ke social media lo nilitung kanu ko bida theglong from lo la so arenga wipis su la bangso aban ame kanu ko bisila nilitung theglong lo men theglong talate ni pumu ne ni jandi kami la sinili tumang sodak pen pinrem lo la pen ke demand lo la bangso officer in charge Nilomoni Malakar ja lang sodak pen non legal action karena dan tu macam ini tu nanti bangke Mrs. Mariam rong pipi ke sam lang lokso rong RELP school rong pu la pen alang li jor bangke Kania topi bangkela rong RAME school long karbi alam ke kanabang karbi language teacher lasi ke social media la panina section of the press long ke nomor teng okay alam itu pinanso panda 21 tarik ni Korea ni la bangsa cikro Korea ni dokmuka police station anglo ala inut Monesor Polida bu teglong leda tu abang ku alam pen tapi ala Monesor Polida bang tala romar ya mi school long si teacher kasi la soget teglong ada alam pen alam itu kan interrogation amen pen anglo sida ajo bi toklo pen ajo choklo teglo tapi narlo so pila monira Mariam rom video bang kita me usi ya metang kurut si bilo make chok ke la solam si press tapi ke social media long Lapen Mariam Rongpi dia pakai non DMCA calon si kesu celango. Lasila pakai nilitung ki puji ke lake a naked instance of violence of human rights and dignity of women. Suarlo aman peng laso karta lapen ke munit un pulaso arona tengkelong nang lamang so aja kong karkan ke sini dulu. It is a naked instance of atrocities upon scheduled tribes and of extreme police brutality for extortion of confession. Labang so kicok dia laso kanggoden ake salong laso ka bilon lapang si ke koi bring dia pansi lapan ke cok ke claim lo lapen ke lake scheduled tribes atau mapan kacene so lo kasi instance lo ang teklo sini itu lapen ke lasi labang so police officer bang arona teng ing sainangi appropriate section lapen ke labang so mo ke lake scheduled tribes scheduled caste and scheduled tribes prevention of atrocities act 1989 na tempe alam itu kan alam kan bisa regna labang so amonit kang bodet abang di pemenangi lang pemenangi athe lada karbiang long la kacarli kece sekiamu patituji ang tato pine isia conspiracy asam tulang kami dicara tumhan yang silasan ne inang yang silasan kang buru ba pine ko menonti lada ke bang bade ke sandam bang angela sort yang sidak education system bang dapat yang dia wansi kabori lata to kok take lasi laso ke la all aspects of the missing person case bangke la investigation lasom kong penke ko pilma la ahok pet jong sila somuni pan manisi ne konche konde biko ulo de halas ta juklen be ka bang ko tumpan ni pemesi alam itu pan arona teng penting sai pemenangi la penke sita la bang sombong ki pilma adai ka be tu mabang pan ke kacene ka hulu bang la abhi ke ni tumbang ke la
ngacunin digi elected representatives atum ada ka local MSC local MP peglok dari itung karminglo autonomous council kacari abang puding sistem lada alang itung langdun nangi lapenon isi tension cutting tang ya kan dukong lo bang so cutting tang ya bang kapa weda dia bang pande alang itung claim dun nangi dam dun nangi langdun demi nangi lapen ke dili tum kacunin dia bang ke doana song apan sita civil bodies penjara kapre song apan halada malom ka all section of the people of that locality sala to ma apan sita mecuning dilo labang so bangku monesor polida apan kiri ka belong along kado ka bisita mencerabu lapen ke piniar nian song atung lapen social activist atung penang labang Mariam along arjapun pen Mariam apan justice ka belong apan claim lo kasi alang itu pan itu